Hunanreoli a Chymorth. Sut i reoli anhawster cael neu gynnal codiad. Bydd y fideo hwn yn sôn am achosion anhawsterau cael neu cynnal codiad a sut yw rheoli yn dilyn triniaeth canser y prostad. Anhawster cael neu gynnal codiad. Ystyr anhawster neu anallu gael neu gynnal codiad yw pan na allwch gael neu gynnal codiad sy'n ddigonol ar gyfer cyfathrach rhywiol neu weithgaredd rhywiol. Mae'n cael ei achosi pan fydd ymyrraeth a signalau nerfol o'ch ymenydd yn effeithio ar y cyflenwad gwaed neu'r awydd am ryw libido, gan ei gwneud hi'n anodd cael neu gynnal codiad. Mae ffactorau eraill sy'n gysylltiedig â hyn yn cynnwys y canlynol. Problemau cynnwrf. Anallu i gael orgasm. Anallu i alldaflu. Alldafliad poenus. Newid ymaint y pidyn. Bydd trin anhawster cael neu gynnal codiad yn gynnar yn helpu gyfyngu ac atal rhai o'r symptomau hyn. Beth sy'n achosi problemau cael neu gynnal codiad? Gall rhai triniaethau ar gyfer canser y prostad niweidio'r nerfau a'r pibellau gwaed sydd eu hangen ar gyfer codiad. Fodd bynnag, ni fydd pawb yn cael problemau cael neu gynnal codiad yn dilyn triniaeth. Mae triniaethau canser y prostad yn cynnwys y canlynol. Llawdriniaeth radical. Brachytherapi. Radiotherapi. Therapi hormonaidd. Uwchsain a ffocws dwysedd uchel. Crotherapi. Y driniaeth ar gyfer canser y prostad sy'n achosi'r problemau nid y clefyd ei hun. Mae anhawster cael neu gynnal codiad yn symptom nid clefyd. Ffactorau sy'n effeithio ar anhawster cael neu gynnal codiad. Niwed i'r nerf cydodol a'r pibellau gwaed. Canlyniadau seicolegol. Anhawster cael neu gynnal codiad sydd eisoes yn bodoli. Gall problemau iechyd eraill achosi problemau codiad hefyd. Mae'r rhain yn cynnwys y canlynol. Gorbwysedd. Colesterol uchel. Clefyd y siwgr. Problemau calon. Problemau hormonaidd. Cyflyrau'r prostad. Cyflyrau niwrolegol fel epilepsi, stroc, sclerosis ymledol neu glefyd Parkinson. Rhai meddyginiaethau a ffordd o fyw. Iselder neu orbryder. Problemau asgwrn cefn. Trawsblaniad arenol a dialysis. Triniaeth ar gyfer problemau codiad. Mae yna nifer o driniaethau gwahanol ar gael sy'n gweithio mewn gwahanol ffyrdd. Tabledi neu feddyginiaeth drwy'r geg fel sildenafil, Viagra, tadalafil, Cialis, afanafil, Spedra, afandenafil, Levitra, pwmp gwactod, pigiadau pidynol, peleni neu eliau urethrol, therapi seicorywiol, mewnblaniad pidynol, hunangymorth. Gall gwneud newidiadau eich ffordd o fyw leihau'r ffactorau risg gan helpu â phroblemau cael a chynnal codiad. Gall cadw pwysau iach. Stopio smygu. Gwneud ymarfer corff yn rheolaidd. Yfed llai o alcohol. A gwneud ymarferion llawr y pelfis helpu i wella codiadau. Gall fod yn anodd siarad am ryw. Ond mae eich tîm gofal iechyd yma i roi'r driniaeth a'r cymorth sydd ei hangen arnoch chi neu'ch partner. Gallwch hefyd gael mwy o wybodaeth yma, Prostad Cancer UK. Cymorth pellach. Os hoffech drafod agweddau ar y fideo hwn, neu os oes gennych unrhyw bryderon, cysylltwch â'ch tîm gofal iechyd. Gellir dod o hyd i ddolenni defnyddiol yn eich llawlyfr hefyd. Mae Prostad Cancer UK yn cynnig gwasanaeth cymorth rhywiol i'ch cefnogi chi a'ch partner gydag unrhyw gwestiynau sydd gennych. Diolch.